Bubagrani mwktwi, awo takri. Tinini din ekdige proti ghore sushason hinnairokni Astabol moidano program choliwi tongo. Ar onnodike tini Tripura wngmano, sara biswo wngmano chikon kaisa party dophano mwthangnani bagwi Bubagrani leadership o Tipra Motha Greater Tipraland tamo abono twi alochona khlai tongo Champahawar bazaro. Tini onek borok Astabol moidano thangjak, pai twlangjago, kebo nok mannani tongmani, jodi Astabol moidan thangya khai, nini nok cancel wng thanai. Kebo ASHA kormi, jodi tinini Modini jonosabha thangya khai, ASHA kormini chakri theke nono norwi rohorjaknai kiriwi kichu borok thangkha. 2ta, 2:15 jora Astabol moidano borok piring poroi tok bamani rok se phunuklai ma tongso, borokni chair o camera rijak ya hai se. Kichukhon age bang nai tongo, sorokni bwrwi netri rok 20-25 jon slogan ri phaimano se repeat khe phunugo, live telecast. Sara Astabol moidano Tipra Motha jokhon Astabolo jonosabha khaiphuru drone camera chagwi nokha saka tongwino survey khlai phunukma hai phunukrakya borok bai. Borokni sushason kha bai se. Modini photo khasinani, Manik Sahani photo khasinani bahana kariwi proti ghore sushason chigai. Oro Champahawaro tini jara chini boktwita khnai tongnairok, tamo CPM ni, tamo Tipra Mothani, sabono tamo rijakha? Ekta janala doglam phajere phaiya, sushason khaisi khaisi. Astabolo tini Narendra Modi 3400 koti taka khoroch khaiwi urban housing development ni griho provesh program khaina bu. Urban kokni ortho Tiprasa rok sinable, urban kokni ortho wngkha sohoro tongnai, tar mane aro Tiprasa rok khopjakliya hai se. Nwng buini dophani bagwi jara Agartala tala ki tala building swnam tongnairokni bagwi nwng 3400 koti taka khoroch khaiwi griho provesh ni program khaimano, arani Bati Moidan tongnai, Ujan Moidan tongnairok twi manwiyani bagwi Modini sorkarni thani 1 taka khoroch khainani ichha kwrwi takhukrok. Mono se chwng tini ma uansuknai, mo bonchonano uansugwino Tipra Motha ebong Bubagra uansugo, Greater Tipraland sara Tiprasarokni tei kuno upai kwrwi, ebong Greater Tipraland no chini paithak andolon wngnai, the last, only last fight for Greater Tipraland, abono chini choba wngnai. Ang muitu khlai da muchung. Live choli tongo Facebook o. I am giving my speech in Champahawar Bazar. The whole world can see my program. My speech, kebo jodi even standing in America, if someone is listening, he can also watch in the Facebook Animesh Debbarma speaking. Live rijak hai. I am challenging Narendra Modi. Norok tam saka 2018 salo government phainani age gore gore rojgar ni bebosta wngnai. Subal Singh babu nogo rojgar bebosta denkha. Chini district president Rajesh babu MA BEd pass khaijak, tini bo begar buai. Chini YTF ni president Sabir Debbarma tabukbo bekar kho. Are Modi ji, Animesh Debbarma ni kok pok thangde. Kintu tini jubok rok, hazar hazar jubok, 5 lokho Tiprasa jubok ni kok nwng uansukdi. Teibo saka, 2018 salni kok swngdi borokno, je BPL poribar rokno bina mulye, bina poisai chikitsa khainani, koijon bina poisai chikitsa sujug mankha? BJP no swngdi, BJP ni isteharo rijak abo hai de. Tarpore jubok juboti rokno saka mobile phone, mobile phone mano keypad ni hai de smart, sim kaino khorang phaio abo hai de. Ek sim bo one, dui sim bo two. Mobile o recording khaina de, hordi boro taisa naidi. Abo wngkha smartphone. Borok slai bo smart. Ang kaisa twima bo smartphone hai de. Ang yasima bai lock khai rimani. O swkango twi kutung nangwi oro bukur kuk thamala tak phiyok se mani hai de. Karon abo ang slai bo smart hai de. Aphuru ni je yakni sira nangmani, abo bai simi se khulok jak twi bo hai de. Tabuk khe mobile dukano twlangwi abo bad rwui software kwtal rise pin bai se ma khuluk se bai de. A smartphone rinani kok BJP rok gore gore smartphone, khorok bwswk smartphone mankha. Tabuk a BJP no BJP phaijak ba Narendra Modi no twi tini griho probesh ni kaisa udghaton khunai. Chwng swngna muchungo takhuk. Chini MLA rok tongo, montri rok tongo, kok kotor kotor sai klangkha, bekar rok kobor wng thangkha hai se. Miss call rwkhe se chakri mannai. Ha sakao application rwmang rwmang borok khosai sengari logwi bura wng thango se chakri maya. Miss call rwkhe se chakri mannai hwnkhe ba bekar rok kobor wngwi CPM Supreme pogwi sab jotono BJP vote rwui BJP sorkaro phaikha. Tamo mankha chwng? Ekta Tiprasa barini sorok kaham kwrwi. Khowai to Champahawar, Modi ji, आप देखिए हम क्या बोल रहे हैं यहाँ। জাম্বুরা থেকে চাম্পাহাওয়ার পর্যন্ত লামা সুশাসন নেই হুয়া, oro sushason kwrwi. Champahawar theke Gopalnagar thangde sushason nei hua. Lama sitra, 1183 kilometer lama tongo ADC bising, ekta lama kaham kwrwi kha se. Joto lama kuksawi bomon kukuk, tarporbo BJP rok sai tongo proti ghore sushason. Kebo sushason khaikhai photo thepai da sushason khaina nangba? Nwng sushason khaikhe ba public no saka wng le? Ha? Ar desh ni pradhan mantri Narendra Modi ni photo rok to khachi khai se. Kuno kuno jaga musuk bokrong rok bai swplajak rok. Kuno jaga swi bai swtwijak hai se. Kuno jaga ba wak o khwijagwi chai bai kha Narendra Modi ni mwkhang hai se. Tamo lab wngkha? Koti koti rang khoroch khlaiwi poster ri proti ghore sushason, ahai khe sushason phaiya takhuk. Tiprasa rokni halok, tamo CPM, tamo Congress, chwng nukha hai se, CPM amol bo to chwng birud khai phaikha. Bini bagwi chwng tabuk Tipra Motha chongo, Greater Tipraland omono, chini bortoman ADC elakano twiwi, aboni phataro bo prai 100 ta village tongo, Tiprasa rok tongmani jaga, a jagano khobwi chwngno alada rajyo ma rwnai, a rajyoni bumung se Greater Tipraland. Abo se chini dabi, omono chwng ma sininai. Tini Delhi thangwi chwng jokhon Greater Tipraland ni dabi tisaikha, Champahawar aswk tongnai takhukrok, norok thik no chwng bai Delhi thangmaliya, kintu tini sara Bharat borsho sikha je Greater Tipraland tamo. Koyek din age TV channel o, rashtriyo dol rokni kaisa TV channel ni talk show o Uttar Pradesh ni neta khoroksa, Bahujan Samaj Party ni neta ma saka je Tiprasarok 184 jon rajotto khaiwi hazar hazar bochor bong hano chalokmani pore aro tini borok beghor wngwi thangkha. Aro phatarni phainairok tini mukhyamantri wngo, swarashtra mantri wngo, a hao borok bahai khe siring tongnai, aboni bagwi se borok tini Greater Tipraland dabi khaio. Abo ki BSP ni o neta no ki chwng Tipra Motha bodolo tubui clash da khaikha ba khaijakya. Kintu Delhi thangwi chwng leader rok jokhon thangwi boktobbo khlaikha, nogo achugwi chwng nahar tongliya. Chwng CPM khaiwi melar mat office tangnani bagwi hazar hazar chada thumwi da Manik, da Badol, nini Manik de songni uporo simi borsa khlai chwng rajniti khaiya. Chikon wngmano Tiprasa rokno 1600 jon Tiprasa no thumwi tlangwi Jontor Montoro jokhon thangwi chirigwi kha, tini desh bepi sikha, what is Greater Tipraland? Ebong chwngno kha nangwi tini Uttar Pradesh theke arombo khaiwi Tamil Nadu porjonto Tiprasa rokno somorthon khaiwi Greater Tipraland ma rinai a kok kasai phaikha se. Omoni bagwi tini Champahawar hai jagao agami Bidhan Sabha nirbachono Tiprasa rokni khlaitai tamo omono chwng ma sinai. Chini khlaitai omono chwng jodi Tipra Motha taklai ekok babe tabuk je survey khaimani bisingtwi chwng nugo je 34 theke 38 ta seat twiwi Tipra Motha sorkaro phainani sombhabona ottonto ujjwal. Onek rajnoitik pondit rok sai mano, bahai khe phainai omo. Tini Khoyerpur Bidhan Sabha kendro naidi, chini 32, 34% Tiprasa rok ekota boddho babe 90% Tiprasa rok tini aro ekota boddho wngwi thangkha. Bikhubdho BJP hazar hazar borok BJP khlaiwi tini BJP ni somorthon khai maliya. A borok rok tini BJP no vote rinani bagwi borok prostut liya. CPM tongo, Congress tongo, jani jani bag bibag khe jodi proitek bodol vote soton laikai, thansa Tiprasa rokno Khoyerpur Bidhan Sabha o tini mechengnani poristiti o kuno dol ni kwrwi. Ahai khlai chwng goniwi naikha, survey khlaiwi naimani prai 34 theke 38 ta seat twiwi Tipra Motha ekok babe khomotao phainani sombhabona ujjwal. O kok kwkrwk rokno, o kubui kok rokno chwng pirna nangnai, sirina nangnai. Panisagar hai nirbachon khetro o 16,000 Tiprasa, Thuruk tongaro prai 4,000. Ei Thuruk bai jodi Tiprasa rok mili thangkha denkai, aro jara general vote, BJP, CPM, Congress o bagabagi wngkha hwnkhe 14,000 vote banibo Tipra Motha rok vote jidi mano. Ei poristiti tini Tiprasa rok thansa tongmani bising tini phaikha. Chwngno agi phunukjakha, nini Kalyanpur seat o Tiprasa bwchai manya. Kintu chwng nukha 32% Tiprasa jodi Kalyanpuro chwng thansa tonglai jodi vote rwlai mankhai, chini 32% vote baino Kalyanpuro Tiprasa jidi phai mano. Mono thansani shokti. Chwng thansa kwrwi phuru nini Asarambari kendro o Tiprasa sabo prarthi wngnai, Khowai Samir Deb Sarkar achugwi thik khaio. Nini Bati moidano buphuru current thangnai, kuno Tiprasa thik ma khaiya, Samir Deb Sarkar achugwi khaio. Pok ta thani okok, chini Tiprasa MLA, tamo Poddo Debbarma, tamo nini chini takhuk okra Sachindra Debbarma, MLA certificate porjonto nijara borok MLA certificate ma riya, a kok kogwi ta thangdi. Tiprasa rok Communist Party ni bumungwi phatarsa rok bai aswk khe thokokjak kha. MLA jidini rohoma MLA porjonto certificate rinani upojukto wngliya hai se. A din ta waisa tubui ta phaida abono koboknani bagwi se chikon chikon VC level o thangwi chwng tini panda khainani nango. Chwng khlai mano, norok chini khomota nukna hai khe. Chwng jodi tini 5 lakh taka rang khorok khaikai, hajar hajar borokni soba khlai chwng sombodon khlai mano. Kintu abo chini uddesyo ya. Proitekta VC o nini tini Poschim Champachora, Purbo Champachora wngthaka, Poschim Rajnagar, Rajnagar, Purbo Rajnagar, proitek VC o thangwi chini bwrwi cherairokno chwng jotono ma sanai, what is Greater Tipraland? Modi hai borok, Amit Shah hai borok, Tripura no tabuk nai tongo hai se. BJP ni bo kuno goti kwrwi. Tini jokhon Narendra Modi nuknai, o matho Tiprasani chehara bangya, aro jodi 1000 borok thangkai, 100 jon phan Tiprasa kaya, tini no Modi nuknai, je thansa no rang bai pai maya, thansa Greater Tipraland no tongo, baidhyo wngnai Modi hai se Greater Tipraland ni kokno borok uansuknani bagwi. Ar BJP tini ekok babe 10 ta seat jininani BJP ni khomota kwrwi. Tubuthok, chwng challenge jano, challenge janachchi. Rebati Tripurake আপনারা দাঁড় করান, প্রতিমা ভৌমিককে দাঁড় করান, nini প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেবকে দাঁড় করান। Ekta seat o BJP rok nijeni khomota bai jidinani boni kuno jonosomorthon kwrwikha. Ei jaga bwchai tini Tipra Motha saimano 20 ta seat to আমাদেরই, তার উপর আরো 12, 14, 15 টা সিট আমরা জয়লাভ করব। Karon wansa rok bo sikha, Tipra Motha no hamjaknai wansa kwbangma tongo. আমরা সেই বাঙালি ভাই এবং বোনেদের অনুরোধ করছি, যারা তিপ্রাসাদের ভালোবাসে, যারা তিপ্রাসাদের এই পরিস্থিতিতে তিপ্রাসাদের সাথে আছে, হাজারো আমাদের বাঙালি ভাই ও বোনেরা তারাও তিপ্রা মথায় যোগদান দিচ্ছে এবং তিপ্রা মথাকে ভোট দেবে। তারা জানে Tiprasa rok কোনোদিন wanjwini শত্রু ya hai se. Onek borok chwng boktwita rikhai sao, "Animesh বাবু, নির্বাচন আইছে, এখন তো বাঙালির ভোট চাই।" কেন চাইবো না? আগেও চাইতাম, এখনো চাই, ভবিষ্যতেও চাইবো। কে বলেছে যে বাঙালিদের ভোটের দরকার নেই? কখনো আমরা বলেছি? কোনো দিন chwng a kok saya. যারা ত্রিপুরাতে সত্যিকারের সম্প্রীতি চায়, যারা ত্রিপুরার যে শান্তি শৃঙ্খলা চায়, সেই সমস্ত লোকেদের সমর্থন তিপ্রা মথা আমরা চাইবো। Amtwi borok somorthon naiya, jara Tiprasano vote ri rohorkha, Manik Sarkarno 20 bochor mukhyamantri khaikha, ar nini bolong dokhol khaikha hai se. বন্য হাতি পালনের নামে শত শত chini Tiprasa poribarno uchched khaikha pokna thani. Hajaro borok jail o chopjakha ugroponthi sohjogi bumung rwui pokna thani. Biplab Deb mukhyamantri wngwi din dahare Madhab Bari o guli order riwi choi jon Tiprasa guli rijakha pokna thani. Biswajit Debbarma lama o Panisagar o kasuwi raidang chalang rwi din dahare bwtharjakha. Tini porjonto bichar kwrwi pokna thani takhukrok. Khowai sohoro thangwi nwng je raidang chalang rwi bwtharjakglak, nini kuno guarantee kwrwi. আমি সাম্প্রদায়িকতার কথা বলছি না, সেই গ্যারান্টি আমরা দিতে পারি। চাম্পাহাওয়ার বাজারে আসুন, কাউকে আমরা আক্রমণ করব না, এই গ্যারান্টি আমরা দিতে পারি। খোয়াই শহরের লোক সেই গ্যারান্টি দেবেন আপনারা? Ridi norok. O jaga bwchai se chwng ma sao, Durga Puja wngo, Tiprajwk rok rape khaijago hai se, kuno bichar kwrwi. A jaga bwchai ma sao, babure, Tiprasa rokni hao 184 jon rajatto khaiman pore, tini ang Tiprasa rokni ha loro thang sogwikha. Tabuk Maharaja porjonto kabwi, ha bubagra, o Maharaja porjonto kabwi ma sao, हमको सिर्फ constitutional solution चाहिए, Greater Tipraland चाहिए। Nwng ang sabo hai se? Sabo, nwng ang sabo hai se? Chwng proja srenin borok rok. Kebo master ni bwsla, kebo panchayat secretary ni bwsa, kebo krishok ni bwsa, kebo buphang phil chanai ni bwsa, chini tamo okat hai se? Jara hajar bochor romwi, ang usrangbo Delhi ma saka, Maharaja Pradyut Kishore sabo, pokta thani takhukrok. এবং ত্রিপুরা রাজ্য, এই ত্রিপুরা রাজ্যের নামটা কি করা হয়েছে, এটা প্রথমে আপনাদের জানতে হবে। ত্রিপুরা রাজ্যের 46তম যিনি রাজা ছিলেন, ওনার নাম ত্রিপুর। O Tripur ni bumung se Tripura rajyo hai se. Tripur ni bwsla ni bumung khe Trilochon, আমাদের 47 নম্বর ত্রিপুরার মহারাজা। রাজা ত্রিলোচন ni tinta mokol tongo, তিনটা চোখ ছিল। এবং ধর্মশাস্ত্রে এটা লেখা, মহাদেবের tinta bini mokol tongo hai se. এবং স্বয়ং রাজা ত্রিলোচন মহাদেব ni অন্য রূপ। এবং মহারাজা যুধিষ্ঠির মহাভারত যুদ্ধ জিতিবানি পরে যখন রাজসূয় যজ্ঞ khlaikha, a যজ্ঞ o muni rishi rok achukjak, স্বয়ং মহাদেব phaiyasak joratwi যজ্ঞ সমাপ্ত ঘোষণা khaimaya, girio, hor rio, girio, hor rio, sara biswoni desh gwnangwi jara raja maharaja rokno aro amontron rijakkha, যেই ত্রিপুরার সেই কালের মহারাজা ত্রিলোচন সেখানে গিয়ে উপস্থিত হলেন। মুনি ঋষিরা বলেছেন, মহাদেব এসে গেছেন এবং যজ্ঞ সমাপ্ত হলো। এবং a Trilochon ni বংশধর, Trilochon theke achaimang achaimang 186 নম্বর মহারাজা wngkha Maharaja Pradyut Kishore pokta thani. এবং রাজা যুধিষ্ঠির সেই কালে মহারাজা ত্রিলোচনno kaisa সিংহাসন bagwi rohorkha, হাতির দাঁত আছে এই সিংহাসনের মধ্যে। ওই সিংহাসন এখনো আমাদের রাজবাড়িতে, এবং বছরে দুইবার ত্রিপুরা সরকারের police guard of honour দিয়ে এই সিংহাসনকে স্যালুট করে থাকে। এটা আমার কথা না, এটা এখনকার কথা, ইতিহাসের কথা। Tabukbo nini Durga Puja phuru guard of honour ma rwo abono. এটা কি আমি মিথ্যা কথা বলছি? তারপরেও তো অনেকে বলে, প্রদ্যুৎ বাবু, Tiprasa no pogwi thangwi, o BJP bai MP swnamjago, agami din montri wngnani imang phunukjago. Takha Maharaj Pradyut Manikya se hinliya, Pradyut Babu nungnairok. Dopha mo Pradyut Babu nungnairokno agami 2 mas pore jokhon nirbachon wngnai, ekjon Tiprasa BJP leader Pradyut Babu nungnairokno kuno Tiprasa vote rwglak. Montri ni lube Trilochon ni bongsodhor Maharaj no se Pradyut Babu nungnairok, Rajesh Babu bai chini Subodh Singh Babu no khe borok tam nungno, mokol se nangya ble borok. Ang hai borokno tam mokol nangnai borok. Dopha se kotor takhukrok. Dopha jodi kwrwi wng thakai, Champahor bazar bo tonglak. Dopha kwrwi wng thakai MLA tonglak, montri tonglak. CPM party nini tongya ble nwng bai. Nono MLA swnamkha, tarpore melar matho achugwi sagunai. এইবার অগুর দেববর্মা না, এইবার হবে সমীর দেববর্মা। বরং ইচ্ছা মতো Madhumati Debbarma hai bwrwi porjonto ADC o thangwi MDC wngkha no uansugwi rwma. Ekta are tok ta khumpa je janga chopjak khe kiki kacha rongo hai je. Borok munusu MDC swnam tangjakna se kok thaisa sai no 10 bosor katilai paikha. Omon bagwi de chwng rajniti khai uansukna nangnai. CPM khai tongmano tabuk nok bising bising. Kintu CPM no jodi tawaisa vote rwui tungdan chesta khai khai, mone khai di খাল কেটে কুমির আনার সমান। Nwng a kumir bai tawaisa watharjak wngnai, tawaisa oro kokjak wngnai, tawaisa chakri rijak ya wngnai. Pokta thani takhukrok. Manik Sarkar ni amalono 37,000 backlog tongmani, Manik Sarkar abono puron khailangya. Abono Radha Charan Babu ni himmot no onek somoy prosongsa khaio. Jei Manik Sarkar mukhyamantri kogwi thangkha, Radha Charan Babu aphuru chithi swiwi Biplab Deb no sakha, 8,500 backlog ADC o tongmani, rang ridi tak ang chakri rinani. Radha Charan Debbarma hamya wngmano rajnoitik bhabe, kintu ar sahos bo phunuk kai je Manik Sarkar rilangliya, tabuk le Manik oro nokhorkha tabuk kha ang ri mansinai, kintu Biplab Deb bo riya hai se. Bini bagwi Dormo ba Manikno khabo kokno, Biplab Debno dormo bupha khabo, dormoni phano. Chini asol bupha se nango, asol bupha phaina hwnkhe Greater Tipraland ma khlainai, abo se chini naimwthang rimannai, bo se chini andolon hai de. Chwng je boktita rwo, Tiprasarokno ADC, chwng ADC dokhol khaiwi, tabuk CPM rok onek somoi press meet khai sao, "কোথায়, আমরা তো কোনো উন্নয়ন দেখি নাই।" Are norok 25 bochor ADC ni chalokha, norok boyan ridi, ADC o porjapto rang rijakya, nini Ranjit Debbarma ni amalo rang rijakya, Radhacharan Babu ni amalo rang rijakya. Aboni slaibo je tebo kom chwngno mwthagwi rikha rang, tam khlainai chwng, kintu chwng achugwi tonglak takhukrok. Chini thansani phan bai agami 2 mas pore jokhon Tipra Motha khomotai thang achuknai, prothom cabinet ono ADC o chwngno bosta khai rang rohornai hai se, abono borok kasui manglak hai se. Chwngno rohornai, bosta khai chwngno rang rohornai hai se. Aboni bagwi se Tipra Motha khomotai thango. Aboni bagwi Tiprasa thansa ma tongnai. Chini mo thansano rang bai ta paijakdi, kebo bai ta phuslokjakdi. CPM no phainai hinwi onek borok prochar khai mano, kintu bahai khe CPM phainai? Wansa o bagabagi wngnai, CPM jidi mano, 10ta, 12ta, 13ta seat jidi mano, kintu ekok CPM ni pokkhe kham dur dur tamlai agi phaimani hai, a jug tei CPM manliya. Karon tabuk musukni nogo singma achaibai khai se. Joto Tipra Motha o jubok warriors rok CPM neta ni nokni no baklai phaibai khai se. No khujnai ni. Aboni bagwi BJP rok onek somoi jolijagwi chwngno Lal Motha hwno. Lal Motha ya. Tiprasani no Motha omo. CPM to chwngno dagi khaidiya ble. O BJP khai ta mo jubok rok CPM yakarwi tani BJP phaiya Tipra Motha ba thang. Hwnkha ba borokno confuse khainani bagwi Lal Motha. Are bo je chwngno Lal Motha no Reboti Tripura sangsod agi bo dol khai CPM party. Abo dol khai ba bo CPM khaio. Kwbangma CPM leader rok thangkha BJP o. Nini Joy Bahadur Jamatia hai borok thangkha. Tani borok saya je BJP bo Lal BJP ni chwng hile hinba. Rajniti o CPM borok ma phainai, BJP borok ma phainai, u bodol ya u bodol ni phaino bodol tor hai se. Tini Modi no chwng tawaisa sao. Nini a chair borok aswknai kwrwi. Tipra Mothano jodi miya phatwi kangsa kwai kaisa ri jodi sakai, Maharaja 1 lakh borok tini asta bolo ri rohorkha mung hai se. Kintu kwrwi bongni. Aboni bagwi thansano Modi song ma kirinai. Tini Tiprasarok thansa tongwi borok gari phaibano chwng gari kayani bagwino asta bolo kintu Modi ni jonosabha tini flop wngo. Sorkari officer, TCS officer, clerk, IAS officer rokno tini forman rijak borok matho ma tongnai. Tarpore bo IAS officer, ASHA kormi rwi porjonto tini BJP ni jonosabha borok success khai maliya. Ang langno Modi tini birsai jokhon thangnai aeroplane bisingo bo sudu Tripura mein to kuch na kuch karna padega hwn thangnai bo tini. Bo ma khainai, Modi sanai, bhaio, are, neta rok kutukjaknai, ye kya hai? Kya kiya ye? Hum desh ka pradhanmantri hai. Sara biswo ni neta Modi. Nok Modi ni nukna. Modi ni basa khe khosai sangari phuri hai se. Karbait ni joton phuri bai se sope. Mane ekdom naithok nan ta baksa kolok ri, kosom ri naithok nai tong Modi khe karbait ni joton kuphur hai se. Apswk khe khwnai kuphur. Bo jodi aswk pura hwnkhe aeroplane saka kamanai tok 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 khe kai thango hai se. Abo joto karbait ni phuri sibai hai se. Sara biswo jeno bini somman manna phai se. Modi bo si tongo, Tripura chikon wng mano. Norok khna khna bile bish boron ni kok. Kula kobor phano dehono aswk aya aya hinwi maya. Bis boron chikon sanon jagwi nai de. Nono kulum khlai 3-4 din bisna mokhol drop chugo hai se. Ar Tipra Mothani bumungno bis boron. O bis boron tini Modini khislango thaika hai se. O khislang tangino bo ma sanai. Tripura jodi agami din Poddo Bubar oro kok sadrok phano MLA jitina hwnkhe Tipra Mothani yak romya khai BJP te pelang liya hai se. Yake 2023 ni nirbachono BJP saito shunyo wngwi waisa kwmai ma thangnai hai se. Agi je dhoroner BJP aro aro thangnai. Kunu kirinang kwrwi. Asarambari Bidhan Sabha Kendro oro to tei ta sasijai. Oro BJP rok chesta khai tongo. NC group, Mevar group, phwnangwi rwui NC to tabuk totong boro tong kebo se khus khaijai. Nogo rogo swkango press rok swngmani yong thaisa thaini kok sani o, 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 hwn sai rok tambo saka khe bujiya. O swngnai rok se phai sao tambo sana nai kho o, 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 simi jin sai rok ju. A borok mokol khenjo khi tongkha. Tak phanse a montri ni chair o asuk dika asuk se maliya. Tobo yasi thaisa berai pha thui tongmani se. Tamo tong a chair o dopha tini thansa laijak. Hamya Mevar Jamatia. Wngya nwngya montri sokok rijakma pore phano MLA ulu resign ri tini Tipra Motha phaikha. Nini Hongso Kumar Tripura BJP ni MDC, tini Tipra Motha phaikha. Burbo Mohan Tripura BJP ni MLA, tini Tipra Motha phaikha. Gauri Shankar Reang BAC chairman, Prakton Upadhyaksh Deputy Speaker Tripura ni, Santir Bazar ni tini BJP yakar Tipra Motha phaikha. Charidike jodi nahar naikhai, Tipra Motha no Tipra Motha. Wansa porjonto tamo Tipra Motha join khai. Ka borok hino thansano chwng naithokjago, thansano chwng hamjago. Tiprasa odhikar manthung chwng abo naio. Are, nini asol bwsa nini bagwi khaiya phano, nini yarni bwsla phai nini khikrok supai khe, nwng le abono khaklap lathi rwnai de bai se. Tini Tiprasa thansa tongmani bagwi chini wanjwi takhuk tei bukhuk chong porjonto Tipra Motha phainani bagwi borok baidho wngkha hai se. Ebong chwng bo sao, Greater Tipraland bisingo thuruk mugli wanjwi jara tongnai rokno আমরা ভাইয়ের মতো ব্যবহার করব, বন্ধুর মতো ব্যবহার করব। Wansa rok bo aboni bagwi khwnatokjagwi tabuk hwno. তিপ্রারা কোনো সময় বাঙালির বিরুদ্ধে ছিল না। গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড পেলেও তারা বাঙালিদের বিরোধ করবে না। Abo wansa kaham bujio. Tarpore bo kichu borok sao, o, tabuk khe nwng Greater Tipraland kwmai thangkha, wanjwi vote ni se kok sao. Jesto maso hwnkhe mai bori narwgwi ma ranai, vote ni jora khe vote ni kok bo ma sanai. Norok poddo bubar nogo barsa barsa twilai hoilai tongdi, nogo hai se. Ha? Chwng Tiprasa thansa khaino, vote bo jini ma phunuknai chwng. Chwng thansa tongo hwnkhe, choba nanglai phuru bo chwng choba jini ma phunuknai. Vote bo kaisa rajniti ni choba no. Nong kok khai, Greater Tipraland bagwi norok choba khaidi, vote phuru khe BJP ni vote ridi. Aswk buka manjak hai se chwng hai se. BJP khainai tonglak kebo. Norok jebabe thokok kha. 2018 je kok rwui Tiprasa rok thokok kha. Tiprasa rok thani BJP te vote ta asa hai se. Tobo wansa rok bo jothesto khubdo. Chwng pura survey khlai hazar hazar borokni protyek Bidhan Sabha kendro 1000 borokni survey khlai naimani. Tipra Motha Tipra Citizenship Federation khaimani pore, a Citizens Federation khaimani pore, 34 theke 38 ta seat o Tipra Motha joylabni sombhabona ujjol, abo kasai phaikha. Tamno kiriba, o Asarambari o, আমরা আবার চ্যালেঞ্জ জানাচ্ছি, मोदी जी, अमित शाह जी को मैं बोलता हूं, माइक पे, कैमरा पे मैं बोल रहा हूं, 200 करोड़ खर्च कीजिए आसारामबारी में, BJP 2000 supungwi vote maya o Asarambari o 200 crore khorok khai tongnai. Chwng tini aro bwchai tongo. Saboni phan bai, nini ani phan bai, Tiprasa thansa wngnani phan bai. Bono thansano rang bai phano paimani hai se, abo proman wngnai. Ang aboni bagwi Delhi bo sabuka, "वो दिन ज़्यादा दूर नहीं, वो दिन ज़्यादा दूर नहीं, मोदी जी एक दिन ऐलान करेंगे, ग्रेटर टिप्रालैंड मैंने दे दिया।" Abo wngnai norok naidi. Modi tini je chehara nuklangkha, ha? Masingo se kolom twi hui tongkha norok naidi. Masingo kolom twi tam bagwi huba. Masingo kolom twi humani duita tongo. Hoi o hor jilik jilik wngnai abo kapni se swprakdi, aphuru bo kolom twi thaio, tei kaisa khe tension o, tension wngdi, nwng yaphano kolom twi rwcharo hai se. Modi no to kebo aro tini brandy khaninai kwrwi le. Borok nukyani Tripura rajyo harina tension kai thang hai se. Boktita ni kolom twi chop chop hai se. Borok kwrwi phaka mat hai se. Bini bagwi takhukrok kirinani kok kwrwi. Assam bai bo chwng joy khainai. Tripura rajyo bo chwng joy khainai, Greater Tipraland bo chwng tubui phainai, kirinani kuno kok kwrwi. Chwng thansa ma tongnai, kwbang tei kok saliya, mwswk kok sai jotono paiphlaiya hambai yapharwi. Ang ani kok no oro mwthaksinai, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.